amigos, bienvenidos a Vagones. Vamos a abrir este Pin Blíster Pack de Steam Sage. Esta ocasión vamos a abrir este Gardevoir, Mega Gardevoir Bean. Y vamos a abrir estos 3 Booster Packs. Vamos a ver qué suerte nos sale. Sin más que decir, comenzamos. Vamos a abrir con cuidado. Ay. Dije con cuidado, pero salió todo volando. Ok, aquí está el pin. Tenemos el pin de Gardevoir. Vamos a ver qué enfoque. Está genial. Ya tengo una colección de pins más. Otro pin más en la colección. Y tenemos 3 booster packs de Steam Sage. Vamos a dejar a Volcanium al final. Vamos a empezar con este Xerneas, si no me equivoco. Aquí está su código. Chequenlo. Ok, tenemos un Halucha, Anorith, Claw Fossil Anorith, Marip, un Janma, Burmite, Clowncher, Seedot, Sneasel como carta reverse y carta rara, un Galvantula y no es hollow. Ok. Siguiente es un Yveltal, que estos sobres se abren muy fácil. Hay otro tipo de expansiones que me cuesta más trabajo abrir. Monferno, Special Charge, Clank, Joltik, Tangela, Pawniard, Oshawott, Nidoran, carta reverse, un Marill y carta rara. Tenemos un B-Sharp Hollow, primer Hollow. Muy bien, vamos a hacerlo a un lado. Para finalizar tenemos este Volcanium. No me ha salido nada espectacular en estos packs, más que un Steelix EX, que me salió uno de los paquetes que abrí hace tiempo. Tenemos un Gardevoir Spirit Link, un Drifloon, un Swellows, Aipom, Drifloon, Seedot, Sneasel, Oshawott, otro Marill Reverse y carta rara, un Yveltal Hollow. Ok, yo creo que estas cartas fueron las mejores. Vamos a recapitular rápidamente. Las 2 cartas más raras fue un B-Sharp y este Yveltal Hollow. Si les gustó el video, suscríbanse, esperen más openings de Pokémon TCG, entre otras cosas. Hasta la próxima.